Oke, jika Anda membutuhkan video seputaran budidaya lovebird, channel ini adalah channel yang tepat. Jadi, jangan lupa untuk subscribe dan hidupkan loncengnya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di channel Bamis Global Farm, channel seputaran budidaya lovebird. Oke, ini dia ya. Saya akan membuat video tentang lovebird yang besar di glodok ya. Ini yang buntung ya. Saya biarin memang dibesar di dalam glodok dan akhirnya menetas. Dan dia anaknya sudah bisa makan sendiri, guys. Coba lihat. Itu yang mukanya merah ya. Itu adalah anaknya, guys. Itu yang muka merah itu anaknya. Mungkin saya akan buka aja ya, biar lebih jelas. Nah, ini induknya, guys ya. Induknya josan kepala hitam sama paskun, guys. Paskun ini cuma satu kakinya, guys. Dan anaknya ini, guys. Oh, dia masuk anaknya. Nah, itu dia anaknya. Nah, anaknya jadi josan tapi muka merah, guys. Jadi intinya, kalau menurut saya ya, jika pengen biru fishery ya, kalau menurut saya sih, kita silangkan biru kepala hitam sama paskun, menurut saya. Soalnya dia anaknya, coba kepala merah kan, itu dia anaknya. Tapi ini kayaknya sudah ngeram kayaknya. Tapi saya akan coba lihat ya. Biar dia masuk dulu. Kemudian kita akan buka apakah dia ada telurnya. Loh. Loh, dia ngeram. Yes, sudah bisa. Ternyata dia sudah ngeram lagi. Jadi lovebird itu jika besar di glodok ya, dia akan ngeram lagi, akan betul lagi sendiri dengan sendirinya, seperti itu. Itu anaknya sudah besar. Mungkin saya akan panen aja ya. Saya ambil anaknya atau saya biarin aja ya. Oke, komen di bawah ya. Saya biarin atau ambil aja ya anaknya ya. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga terhibur ya, dan semoga jadi pengalaman buat kalian. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan share jika bermanfaat. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.